Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan laktialite. Finn reintrodir enn pie andemik de Moris dan Park Nasional Rivier Nwar, enn zes sinbolik pou mark selebrasion Lazourne Mondial Biodiversite azordi. Premie nanosatelit morisien pou biento rant an orbit otour Later, so lansman pou fer debi zin. Malgre kriz saniter, group Alteo finn anrezistre enn profi de plis ki 650 milion roupi a fin mars 2021. Ek deor bann pei G20 ek bann prodikter vaksin finn pran langazman pou akseler vaksinasion dan bann pei pov. Komemorasion Lazourne Internasional pou Biodiversite azordi, li rapel nou ki biodiversite li res solision pli evidan fas a bann anze devlopman dirab. Dan sa kontex la, finn reintrodir enn pie andemik de Moris dan Park Nasional Rivier Nwar. Se enn lespes ki ti konsidere ti disparet a leta sovaz depi 1990. So reintrodiksion finn posib gras a enn partenaria ant National Parks and Conservation Services de Minister Lagro-Indistri avek Konservatwar Botanik Nasional de Brest dan Lafrans. Nou get reportaz Shrina Padou avek komanter Urvashi Bikaribanjan. Moris ena enn poursantaz elve de bann plant andemik, setadir bann plant ki nou trouve zis dan Moris e nilpar ayer dan lemond. Dan 281 espes vezetal andemik, laplipar bann plant zot menase dextinksion. 127 espes vezetal zot koni pou et an danze kritik dextinksion dan Moris. Se dan sa kontex la finn introdwir le Cylindrocline lawrencei, enn ti arb andemik de Moris. An 1990, sa plant la ti preske disparet. Laplant se Cylindrocline lawrencei ki ti kolekte dan lezane 80, ki apre linn disparet, ki gras a bann kolaborasion ki nou ena avek le Konservatwar Botanik de Brest ki nou reysi repropaz plant laba. Se enn proses ki nou pe fer depi plis de 15 an mintnan, kot nou pe rant dan so bann dernie etap, kot nou pe sey rekree enn popilasion. Nou'nn sey enn de isi a Petrin ki nou'nn trouve li koumans viv. La, seki nou pe fer mintnan, seki nou ena consignment inn rantre apre 50 plant, e la nou pe al kree enn popilasion. La nou pou bizin ena ase individi ki, kan zot fleri, zot repropaze e zot regagn bann peti plant natirelman. National Parks and Conservation Service, an kolaborasion avek le Konservatwar Botanik Nasional de Brest, finn konserv sa plant la e nou pe reintrodwir laplant dan lanatir. Nou tre konfian ki li pou repran e li pou propaze par limem dan sa rezion de Le Pétrin, Plaine Champagne, kot li bizin enn klima imid. Enn stasion de terin finn instale dan rezerv natirel de Kombo, kot fer parti le Parc National des Gorges de la Rivière Noire. Sa stasion la ena tou bann instalasion neseser pou permet a bann azan de bann park nasional ek servis de konservasion fer bann travo sir plas. Se enn batiman ver, kot ena enn sistem de rainwater harvesting, e osi se enn batiman ki pou et grandman le servis pou kapav kontign avek sa mision ki zot ena pou kontign prezerv nou bann plant andemik, nou bann zwazo e bann lezot espes. Plis ki 20 000 plant rar ek menase, ki reprezant plis ki 30 espes, finn introdwir zot dan zot abita natirel dan Moris. Plis ki 700 ektar lafore finn restore an enn deseni gras a eliminasion de bann espes vezetal anvaisant. Se enn sanzman ki personel fonksion piblik ti pe atann depi lontan. Bann dimoun ki pou opte pou enn retret antisipe volonter pou kapav asterla gagn tou zot konze aniel, parey kouma bann dimoun ki pran zot retret a 65 an. Konsey Minis finn pran not de sa desizion la de Minister Finans, ki pe insi propoz pou fer bann amandman dan Pensions Act. Bann dimoun ki desid pou pran zot retret avan 65 an pou osi gagn lezot lavantaz. Explikasion avek prezidan Federation of Parastatal Bodies and Other Unions, Deepak Benidine, o mikro Valérie Kali. Tou bann dimoun ki pe al lor pansion, zot pe pran early retirement, zot pe kapav cash in full zot accumulated vacation leave. Donk, pou nou, se enn gran zafer. Alor, donk, mem si zot pe al lor retirement avan zot laz de laretret. Dezieman, seki nou note, se ki pe donn zot enn additional increment pou pansion. Trwaziem zafer, se ki pe donn enn one-off payment de 2% lor pansion, lor emolument. Savedir si enn dimoun finn depas so 33 an enn tier, li pe kontign res dan travay, li pe gagn 2% lor so annual pension emolument. Donk, se enn gran zafer. Alor, nou, le mouvman sindikal, nou ti pe kriye, sak fwa nou dir, be, enn dimoun fini ariv 60 an, li fini fer so 33 an enn tier servis, li pe kontign travay. Donk, nou ti pe dir, li sort perdan. Zordi, sa amannman la, li vinn koriz sa inzistis la. Donk, nou satisfe terib. Ena enn lot, computation of pension on higher salary. Sa osi nou apresie, savedir li pe compute nou saler lor nou pansion, lor nou saler pli o. Mem, e la, se ki bon, se extra bon, savedir nou pe lor enn temporary capacity, pa nou pe ranplas kikenn, nou pe fer li enn travay tanporer, lerla li compute nou pansion lor sa dernie kapasite, mem si nou dan enn pozision pansion tanporer. Donk, pou nou, se enn gran, gran zafer, e la, nou bizin felisit le gouvernman. Premie nanosatelit morisien pou biento rant an orbit otour Later, batize MIRSAT 1. Lansman sa satelit la, li pou fer debi zin. Se enn proze ki pou ankouraz lezot Morisien pou pran bann inisiativ parey ek ainsi kree bann loportinite dan domenn spasial. Disi avril 2022, vilaz Mahebourg pou gagn enn nouvo lafwar. Bann travay ki finn deza koumanse pe kout 105 milion roupi. Li pou ena plis ki 600 etal ek li pou fer enn meyer lanvironnman travay pou bann komersan. Ajmal Moitob, Silvana Parimaman. Pou lemoman, se lor larout ek lor sa ansien parking la ki sak lindi bann marsan lafwar Mahebourg vann zot prodwi a bann klian. Kan letan pa bon, zot travay vinn bien difisil. Mo enn abitan Plaine Magnien. Be souvan mo vinn lafwar Mahebourg. Be avan li ti enn tipe, koumadir, delo tousala, kan lapli tonbe, li koule. Me li bon si nou pe gagn enn lafwar bien, bien aranze an beton. Parfwa, kan koz lapli, zot anbarase pou zot travay, kan enn bon batiman pou zot, zot kapav travay enpe plis pou sa. Ena enn parti marsan li opere isi, laplipar marsan li opere andeor. Me ler ena bann problem lapli, tousala pou bann komersan e bann dimoun ki pou vinn aste pou lafwar, tousala, zot gagn boukou bann problem. Vilaz Mahebourg ek so 28 000 abitan pou gagn biento enn nouvo lafwar. Depi zanvie, travay inn koumanse dan lari Koloni, lor enn terin 5000 met kare. Lafwar la, li pou 3800 met kare. Pou ena bann kolonn sirkiler ki pou vini, epi li pou ek enn beam. E lao pou ena bann tol ki pou kouver. La, nou pou ena 672 etal e sink koulwar. Nou ena anviron 600 marsan ki pe travay dan ansien lafwar. E zot pe travay dan enn leta kot ena lapli e zot pe gagn problem. E zot pe ena sirkilasion parski zot travay lor sime. Lerla nou deside ki nou bizin fer enn nouvo lafwar pou nou bann dimoun ki travay dan lafwar. Nouvo lafwar la, li pou kapav akeyir 672 stand. Bann travay pe termine an avril 2022. Group Alteo finn anrezistre enn bien bon profitabilite sa lane la, malgre kriz saniter. Sa group morisien la, so stratezi afrikin finn bien marse, avek enn bon performans dan Tanzani ek enn prodiksion sikriyer bien elve dan Kenya. Sa group la pe osi kapav mie zer so bann aktivite dan Moris, seki finn kontribie pou ogmant so profi par plis ki 650 milion roupi a fin mars 2021. Abdel Bolaki. Bann bon loperasion sikriyer d'Alteo an Tanzani finn konsolid so performans finansier. Lastratezi rezional de sa group 100% morisien la finn port so frwi selon so direksion. Ena osi so sikreri dan Kenya ki pe tourn a plin rezim malgre lapandemi de Covid-19. E kouple a so bann aktivite dan Moris, Alteo finn trouv so bann profi fransi labar 1 miliar roupi a fin mars 2021, swa enn ogmantasion plis ki 650 milion de roupi konpare a mars 2020. Le gros de ces profits viennent de la Tanzanie, où nous avons fait plus de sucre et où nous avons eu de bons prix pendant toute l'année. L'autre élément, nous perdons bien moins d'argent à Maurice. Pourquoi ? Ben, parce que le prix du sucre est remonté. Nous avons prévu 13 000 roupies pour cette année-ci. Donc, ces résultats qui ont été améliorés, c'est essentiellement la campagne de 2020 et que nous avons donc reconnu à 13 000 roupies la tonne de sucre. Donc, ce meilleur prix de sucre et aussi une baisse de nos coûts d'opération font que nous perdons bien moins d'argent à Maurice. Et finalement, aussi au Kenya, où nous avons produit environ 10 000 tonnes de sucre de plus cette année-ci, et avec des prix stables. Donc là encore, au Kenya, nous perdons bien moins d'argent que l'année dernière, et je pense qu'on va finir l'année au Kenya en équilibre. Le group li opère également dans les secteurs de l'énergie et du développement foncier, particulièrement touchés par la crise sanitaire. Mais grâce à la canne à sucre, so bann revenu en 2021 finn ogmante de 9 % pou atteindre 7,5 milliards roupies. Alteo pe kontign so pénétrasion rézional ek li pe kont osi lor bann mezir bidzeter pou asir la pérennité de l'industrie cannière dans Maurice. An se ki konsern sitiasion dan pei par rapor a Covid-19, bann laboratwar Minister Lasante finn konfirm rezilta 479 tes PCR 5h30 azordi tanto, tou rezilta negatif. Urvashi Bikaribanjan. Laboratwar Minister de Lasante ek Bien-être finn konfirm bann rezilta de 479 tes PCR 17h set apremidi. Bann rezilta ki finn disponib, tou negatif. 572 pasian finn konsidere geri ek zot finn kapav rant lakaz. Nomb total de ka pozitif de la Covid-19 o nivo lokal depi 5 mars dernie, li kom swi. 486 ka anrezistre swit o contact tracing ek prelevman dan bann Covid-19 testing centers. 138 ka anrezistre an karantenn. 37 ka finn anrezistre swit a bann depistaz sible. Nomb de ka aktif o nivo lokal, li a 74. Lider lopozision Xavier-Luc Duval ansam avek Paul Bérenger, Roshi Bhadain ek Nando Bodha ti anim enn konferans de pres azordi. Zot finn koz lor bidze 2021-2022, eleksion minisipal, sitiasion dan Agalega ek demokrasi parlmanter. Bann manm lopozision finn ankouraz tou Morisien pou fer vaksin kont Covid-19. Nou amenn nou asterla zwenn de frer ki finn swazir mem metie par pasion, toulede zot planter. Vicky Gooljoy ek so frer Diraj plant diferan legim dan Saint-Martin. Zot krwar avek fermte dan lavenir sa metie la. Nou get reportaz Azagan Rangan avek komanter Valérie Kali. Deryer sa karo dan Saint-Martin la, kot ena prinsipalman bann leti, ena de frer, Vicky Gooljoy ek so kade Diraj. Sa de trantener la, zot kontan later. Apre mo letid, mo'nn rant dan plantasion, mo'nn spesialize zis dan leti. Kifer? Akoz tou Morisien kontan manz leti. Kouma gramatin, zot met dan zot dipin, ena manze tanto. Enn leti, li pran 65 zour pou li pare. Ena travay boukou deryer la. Sa bann leti la, enn parti al bazar, enn parti al dan sipermarse. Le frer Gooljoy finn opte pou enn agrikiltir rezone, setadir akot pa servi boukou pestisid, dan lakel zot finn boukou investi. E anmemtan, nou ena enn sistem, li natirel, nou ena enn basin ki li la, ki nou swagn pwason ladan. Me atraver sa pwason la, koumadir, delo la li vinn enn sistem idroponik. Ek samem nou fer nou irigasion. Me li pas par sa proses la avan. E lerla nou fer enn bon irigasion kot enn plis pou nou plantasion, pou nou leti. Pou ed zot toulezour, zot kapav kont lor Marlène, ki li osi bien kontan later. Mo bien kontan plantasion. Ant la limem ki mo gagn mo bouse manze. Enn zafer ki mo pli satisfe, kan mo'nn tir mo leti, mo'nn lave, mo met dan panie, mo'nn vande. Bann dimoun pe aste mo leti. Mo bien kontan, mo bien satisfe. Apre plis ki enn dizenn lane dan lagrikiltir legim, Vicky ek Diraj Gooljoy zot konvinki ki later se samem lavenir limanite. Bann katolik dedie mwa me a Lavierz Marie. Pandan sa mwa la, bann kominote zwenn pou dir saple. Lezion Marie ki existe depi plis ki 80 an dan Moris, li insi perpetie toulezour. Candy Mangra. Viens, Esprit Saint, pénètre le cœur de tes fidèles, qu'ils soient brûlés au feu de ton amour. Rosine Mangelard fer parti Lalezion de Marie. An sa mwa de me la, li dedie a Lavierz Marie, Lalezion zot zwenn via internet pou bann saple kotidien. Dan Moris, sa lezion la, li existe depi 81 an. Li kontigne so mision, koumanse depi dan Dublin, me intervenir dan lansegnman katesis ek formasion bann zenn. Pou bann nonbre krwayan, Mari li intersed opre so garson. Lavierz Mari li venere kouma lamer protektris. Kardinal Jean Mazeaud, li ti enn fidel Mari. Sin Jean Paul II osi, lorski li touse par bal an 1981, lepap Jean Paul II dir, "Marie, ma mère." Lepap Franswa osi finn kontigne swiv Mari, enn figir inkontournab dan legliz. Dayer, sakenn de so deplasman, se enn saple ki li les an souvenir a bann ki li zwenn. Pou deziem zourne ipik azordi, finn rann omaz a zokey Nooresh Juglall. So frer Tejash Juglall finn depoz bann fler an so memwar. Sa seremoni sinbolik la ti osi marke par devwalman bann foto souvenir. Sete donk enn seremoni omaz ki finn rande a zokey Nooresh Juglall. Deor bann pei G20 ek FMI ainsi ki bann prodikter vaksin kont COVID-19 finn promet pou donn 3,5 miliar doz a bann pei pli pov an 2021 ek 2022. Bann vaksin pou aksesib a pri koutan pou bann pei a feb reveni ek a pri redwi pou bann pei a reveni intermedier. Desizion ki dekoul dan enn some lor lasante ko-organize par G20 ek Komision Eropeen. E nou get nouvel letan aster-la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou mi kouver dan lest, sid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. Maksimal pou li varye ant 21 ek 23 degre lor oter e 25 a 28 degre lor litoral. Mare pou ot 22h32 ek demin 10h51, li pou bas demin 5h03 ek 16h54. Soley pou leve demin 6h35, pou li al kouse demin 17h38. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.